Чолӧм, ме Печораын. Ме локті татчӧ поездӧн, ӧні муна корсьны койка-места. Час воа койка-местаӧдзыс, кытчӧкӧ великӧс сувтӧда да водзӧ висьталышта. Кытчӧ водзӧ кута мунны. Ме овмӧдчи татшӧм номерын. Ӧні пукся сёйыштны. Тані менам овмӧс ай. Тані ме кута узьны. Кыдзи ме веськалі Печораӧ. Талун 6 час асылын ме локті РЖД дорӧ. Сэсся менӧ колльӧдіс менам ёртӧй. 7 час асылын поездыс муніс, мӧдӧдчис. И ме муні сёйтӧм, узьтӧм. Меным вӧлі, ну, эз вывті лӧсьыд. Весиг юрын вӧліны мӧвпъяс, мыйла ме муна кытчӧкӧ Печораӧ, колантор. Сэсся поездын ме узьышті. Сэсся тӧдмаси, кодкӧд ме вӧлі купеын муна. Сійӧ вӧліны комияс тшӧтш, изьватас. Ме юксьыси мекӧд тайӧн. Ну, ме сэні ӧбед бӧрын тӧдмасим, узьыштӧм бӧрын. Сэсся найӧ висьталісны асланыс олӧм йылысь, ме висьтала аслам олӧм йылысь. 3 часын поездыс воліс Печораӧ. Ме петі, чукӧрті великӧс, муні аслам ёрт дорӧ, сійӧ менӧ паныдаліс. Нуӧдіс меным неыджыд экскурсия, петкӧдліс карсӧ. Ставнас, мый видзӧдім, петкӧдліс. Ветлі музейӧ. Музейыс вӧлі уджалӧ 5 часӧдз, ме удиті ветлыныс. Ме аски оз уджал. А ме Печораын кык лун кежлӧ. Талун и аски. Аскомысь ме муна водзӧ. Висьтала кытчӧ. Аттьӧ пыжасьӧмныд, зэв чӧскыд. Видзӧданныд кӧ тайӧ видеосӧ. Таво менам карта. Таво менам эм татшӧм карта, медым лучшеджыка гӧгӧрвоӧдны тіянлы, кытчӧ ме муна. Талун да аски ме шойчча тані, Печораын. Сэсся аскомысь ме мӧдӧдча. Кута мунны Ухтаӧ, ну, тайӧ медводдза мог. Воным Ухтаӧдз. Водзӧ ме тіянлы висьтала на. Колян во ме вӧлі Помӧсдінын. Помӧсдінсянь ветлі тайӧ туйӧдыс Ухтаӧдз да бӧр. Так, Помӧсдін. Тані Пузла, сэсся Лайково, Ухта, Сьӧд Юна. А мӧдарас Ухта, Верхнеижемский, Пузла пыр Помӧсдін. Тӧра-мӧдара. Колӧкӧ, ті казялінныд, мый менам эм палатка таво, колян во менам палаткаыд эз вӧв. Миш, мыйла тэ он узь палаткаын, мыйла тэ гостиницаын. А мыйла ывлаыс зэрӧ. Но зэрӧ, но ывлаыс ва. Менам кокӧй кӧтасис. Ме носкияс пожъйышті, мед косьмӧ. Кӧмӧй ва, час пыртча. Колӧ босьтны тапочки, ме тапочки тай эг босьт. Тані менам чибокӧй. Так, домалӧма, домалӧма. Неуна няйтчис. Валӧн кежлӧ тырмас, сэсся нин ог куж снимайтны. Мӧда шойччыны. Бур асыв. Зэв лӧсьыда вози. Ӧні юрсиӧс миськышта, сёйышта, сэсся муна гуляйтны. Печораын вӧчӧны татшӧм мороженӧй. Чуша. Зэв чӧскыд. Зэрӧ. А меным колӧ воны гостиницаӧдз. Век на зэрӧ. Ме дзоньнас ва. Ме вои. Дзоньнас ва. Ковмас косьтысьны. Так. Ме кӧсъя вӧлі рытнас вуджны нин Кожваӧ да сэні кытӧнкӧ палаткаын узьны. Но ва турун вылын узьны да абу лӧсьыд. Кута косьтысьны. Аски асывнас сэсся мӧдӧдча. Поводдяыс гижӧма, лоӧ пӧ бур. Печораын рыт. 5 час чӧж пукалі «Душа республикилӧн» гаражын. Зэв шань нывъяс. Уна сёрнитім, тӧдмасим. Сэсся сетісны черинянь, вердісны чериняньӧн. Менӧ тӧрыт на вердісны чериняньӧн этія музейын. Печораын музей, сэтчӧ тшӧтш ветлӧй, лоанныд кӧ коркӧ Печораын. «Душа республикилӧн» гаражыс кӧ кутас уджавны, тшӧтш ветлӧй, пыравлӧй. Сэні вузалӧны коми сэні открыткаяс, чуньгышъяс, баситчанторъяс. Ме ньӧби открытка, автографъяс кори, кырымпасъяс. А но муна бӧр гостиницаӧ. Сэсся колӧ сёйыштны, узьыштны. И аски водзӧ асывсяньыс позьӧ луннас петны, мунны Ухталань. 11 час. Пукта телефонӧн зарядитчыны, ачым вода узьны. Бур вой.